orsamentu 2.211.304, husi Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, pasa iha faze espesialidade iha Parlamentu Nasionál. Totál orsamentu ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál husi Orsamentu Jerál Estadu tinan fiskál 2024 ne'e sei aloka ba programa rua. Programa rua ne'e kompostu husi programa Asesu ba Justisa no orsamentu 1.996.685. Nune'e mós ba programa Funsionamentu Dezenvolvimentu Institusionál ho montante 214.619 dolar amerikanu. Orsamentu ba PSIK ne'e sei fahe ba kategoria hanesan ba saláriu vensimentu iha 1.363.774, ba bens i servisu iha 743.424, ba transferénsia públika zero, kapitál menór iha 204.106, enkuantu ba kapitál dezenvolvimentu zero. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.